Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты активисттӕ сбӕрӕг кодтой Горӕтгӕрон районы скъолаты хӕрӕндӕттӕ. Ахӕм рейдты фронты уӕнгтӕ рацӕуынц ӕппынӕдзух. Фарстамӕ лӕмбынӕгӕй сӕ цӕст дарынц. Хӕринӕгты хыгъд домӕнтӕн дзуапп дӕтты ӕви нӕ, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. У нас сегодня на завтрак пюре с рыбой, запеченная рыба в духовке, есть чай с, лимо, с фруктами, есть у нас масло с хлебом. Дӕллаг Санибайы дыккӕгӕм скъолайы райсомы хӕрд райдайы дӕс сахаты ӕмӕ 30 минутыл. Алы бонӕн дӕр хицӕн меню. Фынг рауайы бӕркадджын. Сауфагӕ, кӕсаг, плау, карчы фыд, хъӕрхуыпп, дыргътӕ, халсартӕ. Сывӕллӕтты аходӕнмӕ ӕппынӕдзух сӕ хъус дарынц ныййарджыты комитеты уӕнгтӕ. Скъолайы сывӕллӕттӕн сӕ ныййарджытӕ дӕр ӕрвылкъуыри ӕрбацӕуынц нӕ хӕрӕндонмӕ, сӕ цӕст дарынц, цы хӕринаг кӕнӕм, йӕ хӕрзхъӕддзинадмӕ, сывӕллӕттӕ цы хӕрынц, сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, нӕ цӕуы. Ӕмӕ арӕхдӕр разӕй баззайынц. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ сабиты сихоры хӕрды уавӕрмӕ ӕркастысты Уӕллаг Санибайы скъолайы дӕр. Ӕхсӕнадон архайджытӕ куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй хӕрӕндоны бӕстыхай хъӕуы фестырдӕр кӕнын. Хъарм хӕринаг ам дӕттынц 58 сывӕллонӕн, уыимӕ ма льготӕмӕ гӕсгӕ дӕр. Хӕрӕндонмӕ сабитӕ ӕрбацӕуынц нысангонд рӕстӕгыл, дыууӕ къордӕй. Хӕрды размӕ ныхсынц сӕ къухтӕ. Очень вкусно бывает, я с удовольствием прихожу и ем. А что больше всего любишь? Плов. Там мясо, хлеб белый, свежий. Бывает очень вкусно. Джызӕлы скъолайы активисттӕ фиппаинӕгтӕ ӕрхастой. Хӕрӕндоны нӕ кусы иу уазалгӕнӕн, тӕбӕгъты хсӕн машинӕ дӕр ӕййафы къуылымпыдзинӕдтӕ. Уӕдӕ порциты бӕрц дӕр у гыццыл къаддӕр. Ӕмткӕй райсгӕйӕ та уавӕр хорз у. Кусӕнгӕрзтӕй се ппӕтӕй дӕр архайӕн ис. Санитарон домӕнтӕ ӕххӕстгонд цӕуынц, хъарм хӕринаг цӕттӕ кӕнынц ӕмбӕлгӕ уавӕрмӕ гӕсгӕ. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ ма се ргом аздӕхтой Горӕтгӕрон районы скъолаты хӕрӕндӕтты бӕстыхӕйттӕм. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм уавӕр сӕвзӕры республикӕйы бирӕ хъӕуты. Абон рацыдыстӕм мониторингы Горӕтгӕрон районмӕ, уыдыстӕм ӕртӕ скъолайы, уый Уӕллаг Санибайы, Дӕллаг Санибайы ӕмӕ Джызӕлы. Ӕмӕ ӕркастыстӕм сывӕллӕттӕн тӕвдхӕринаг куыд дӕттынц, уый ӕмӕ алкуыдӕр ӕххӕст кӕнынц уыцы хъуыддаг. Цыдӕр фарстатӕ нӕм фӕзынди алкӕмӕ дӕр ӕмӕ сӕ уым скъолайы директортимӕ аныхас кодтам, нӕхи зӕгъинӕгтӕ сын загътам, куыд хуыздӕр у саразын мӕнӕ ацы хӕринаджы хабар. Ӕмӕ дарддӕр архайдзыстӕм ууыл, цӕмӕй фарстатӕ мауал уа ӕмӕ сабитӕ куыд ӕмбӕлы, ахӕм хӕринаг хӕрой. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты активисттӕ сӕ басгӕрстӕй разыйӕ баззадысты. Цы фиппаинӕгтӕ фӕбӕрӕг кодтой, уыдон хӕстӕгдӕр рӕстӕг скъолаты разамонджытӕ аиуварс кӕндзысты. Уазиты Зӕлинӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Дедегкаты Маирбег, Ирыстоны хабӕрттӕ.